uns den Ausweis näher an. Da kann ma nämlich da hinten was mache. Genau, jetzt haben wir unplastifiziert. So. Ein Plastifizierer könnte sich noch als nützlich erweisen. Das klappt nicht. Tja, wir sollten vielleicht erst noch ein bissel Brauchen wir vielleicht des net. So, da haben wir was aufgenommen. Wir brauchen eigentlich ein bissel von uns. Können wir ins Büro rein? Die Tür ist verschlossen. So, fahren wir mal runter. Oder gibt's da noch was? Ah, das Fach für Beweismaterial. Haben wir nix. Also mal runter. Und zwar auf B2. Jetzt schauen wir mal erst da drin. Ein Reanimator-Deck. Geschmacklos. Ich glaub, da haben wir nix. Gehen wir um. In die Leichenhalle. Abgeschlossen. Claire ist wohl noch am Tatort. Ach so, da können wir nicht rein. Mit dem Ding können wir nix mehr anfangen. Eigentlich. Dann fahren wir wieder auf. Ein Papierschneider. So, und was machen wir mit dem Papierschneider? Taser. Das ist graues Pulver. Man braucht es, um Fingerabdrücke sichtbar zu machen. Brauche mer nit. Das klappt nicht. Warum klappt des nit? Das klappt nicht. Das klappt nicht. Tja, wo kriege mer denn dann e Bettel her? Do am Schreibtisch hammer ja aa nix. So, do war nix auf dem Schreibtisch und im Büro finden mer irgendwie aa nix. Jetzt wenn mer doch noch irgendwie woanners hiefahre. Weil wir brauchen e Foto von uns. Dass wir den Ausweis erstellen können. Aber wie des higehaut hat, des weiß ich nimmer. Jetzt wenn mer nach Hause fahre. Oder zu unserm Liebhaber. Vielleicht hat der e Bettel von uns. Do is er eh. Die beiden sollte ich in Ruhe lassen. So, do hammer en Computer. Ach, des kann mer mitnemme. Aha, do hammer doch e Bettel. Die beiden sollte ich in Ruhe lassen. San mer schon weg. Geht's do rein? Anscheinend nit. Und sonst müssen mer uns do irgendwie noch umschauen. So, ich glaub, hier gehn mer lieber zurück, bevor mer uns do verlaufen. So, ab zum Ausgang. E Bettel hammer jetzt. Jetzt wollen mer probieren, dass mer do irgendwie den Ausweis zusammenbringen. So. Ab ins Büro zurück. Auf in den achten Stock. Und dann nochmal do hinten. So, jetzt hammer des Bettel. Des schneiden mer aa zu. Genau. Un jetzt. Tja, was mache mer dann jetzt? Das klappt nicht. Des klappt net. So, jetzt hammer des do drauf do. Un jetzt. In den Plastifizierer, jetzt hammer en Ausweis. So, un jetzt kannt mer in den Club laufe. Un kannten do eventuell weiterkomme. Red Lantern. So, so sin mer do. Dann geht's mit em Aufzug wieder uff. Un jetzt zeigen mer mol dem Gorilla do unsere Karten. Keine gute Idee. Er lässt mich ohne Karte nicht durch. Jetzt hammer awwer Karten. Un die zeigen mer em jetzt. So, sehr gut. Jetzt hammer. Was is des? In meinen Memorien wirst du das Instrument meiner Leiden finden, mit dem wir unsere Gelübde ablegen. Was is des? Ach, do müssen mer en Code eingeben. Un wo kriegen mer den her? Sieht gemütlich aus. Der Titel lautet Perfekte Liebe. Do hammer nix. Dies hier heißt Im Guten wie im Schlechten. Bedeuten die Zahlen irgendwas? 3 und 5? Do hammer 3 und 6. Die Maske könne mer mitnemme. Der Mörder hat mo aa so e Maske gehabt. Do hammer noch en Nagel. Nagel aus Silber, eine Rose aus Silber und eine Maske aus Silber. Do hammer noch e Beutel. Der Titel lautet Heirat in Schwarz. Da hammer eins, das is eins un fünf. Was war dann das da hinten? Da war noch e Zahl drauf. Is das dann drei und zwei? Aber schaut aus wie e römischer Fünfer. Dieses Bild heißt Erinnerung. Da hammer vier und zwei. Es waren da auf dem Rätsel waren sechs Zahlen. Da hinten waren vier und zwei. Da hammer drei und sechs gehabt. Und da hammer eins und fünf. Dann kannt das andere gar nicht stimmen da. Das drei und zwei. Oder drei und fünf. Jetzt müssen wir grad noch die richtige Reihenfolge finden. So, jetzt hammer, probieren wir mal drei und sechs. Und vier und zwei. Und was war es noch? Eins und fünf. Nick. Vielleicht dann eins und fünf. Und drei und sechs. Ah, nick. Wie machen wir dann das? Vielleicht so? Ja, jetzt hammer schon alles ausprobiert. Vielleicht andersrum. Jetzt drei und sechs. Ach. Da sind wir reingekommen. Und wo sind wir da jetzt? Da haben wir lauter so Figuren. Da steht: „Ich bin die Herrin der Schmerzen, gib mir, was ich am meisten begehre.“ Gib mir, was ich am meisten begehre. Und was begehrt die? Vielleicht ein Nagel. Ja. Oder nicht?